konsege mosu dezentendimentu entre eskoltu Primeiru-Ministru nian ho eskoltu Amu Papa nian iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru semanál ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, kinta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu konsidera dezentendimentu entre pesoál seguransa xefe governu no ho eskoltu Papa Francisco nian ne'ebé akontese iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro ne'e, ne'e normál. Portantu, situasaun ne'e akontese bainhira Amu Papa ho nia delegasaun atu husik hela Timor-Leste hodi kontinua viajen apostóliku ba nasaun Singapura, kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan ne'e, iha Aeroportu Internasionál. Tuir Horta, situasaun ne'e akontese tanba espasu aeroportu ne'ebé kloot tebes, nune'e mós tanba falta kontrolu husi protokolu sira. Ikus liu ke loos importante, tanba média sosiál hatudu ne'e, problema oan ruma iha aeroportu ne'e. Ha'u hatete, ha'u akompaña vizita internasionál sira ne'e ba sempre iha, dala ruma até baku malu entre seguransa prezidente amerikanu nian, ou rai balun sira vizita, ou koreanu nian, ou, sempre akontese. I ne'e normál, i buat oan ida la'ós importante, i dala ruma iha interpretasaun sala ba parte-parte, ita-nian, sira-nian. Maibé ne'e la'ós problema boot, ne'e. I Vatikanu, estrutura, sira hotu-hotu komprende, i problema ki'ikoan ida ne'ebé ke sempre akontese entre seguransa i entre protokolus. I mas fora ida-ne'e, tantu ha'u hatete ne'e para labele kontinua espekula fali iha média ka saida. Tanba buat sira ha'u koñese, ha'u hatene, kuandu ha'u haree rona, nah. Kuandu ha'u haree dala barak kuandu iha América Latina, Colômbia, Brasil, Coreia do Sul, fatin ne'ebé, entre seguransa be xefe de Estadu nian ba, i ho sira iha país, ne'e, tantu loos. Tuir kronolojia, pesoál seguransa husi Sua Santidade nian dudu see sarani sira no ninia liman kona mós Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Entaun, eskoltu Xanana nian halo defeza hodi dehan nia ne'e Primeiru-Ministru Timor-Leste nian. Nune'e mosu duni dezentendimentu entre seguransa Primeiru-Ministru nian no seguransa Sua Santidade Papa Francisco nian iha aeroportu molok husik hela Timor-Leste ba Singapura. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.